Hantom kukalon aneuk manyak laén. Lagèe nyoe. Binatang kleueh hantom jiplueng. Jeuet meuteumé ngon Saidina. Geutanyoe leumo-leumo droe teuh. Tapumpeuen keudroe teuh, wue-wue droe. Tabi jumpong, tabi naleueng, tapeumanoe, tageusuk lom, sigoe-goe teuh hamé kalon teuh di kornel jeuem tumpok laweue teuh. Lalat jamok pih hantom rôh, hai deueng lalat bak tuboh Nabi. Bak tuboh geutanyoe langganan lalat. Lam kama tatôb ubat jamok, ateueh tangke ubat jamok idong lalat, na peulak. Nyan dum lagak geutanyoe. Kôb ayeue Nabi, keuleubehan Nabi hayeue that. Bak kayèe teungku galak keu Nabi, bak kayèe. Kiban bak kayèe galak keu Nabi. Meupisah ngon Nabi diklik bak kayèe, bak kurma ka tho lam meuseujid Madinah. Watèe Nabi teungoh geubi wajangan keupada para sahabat, geubi naseuhat agama. Tiba-tiba geudeungoe suara tangisan lagèe su unta melahirkan bayinya, iklik, lagèe su-su aneuk unta. Meukrik-krik su, ureueng ka meungieng-ngieng pat suara nyan. Nabi geuteupat. Babah kurma nyang ka tho nyan teubiet su ngon idhin Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon? Seulama nyoe hana lé tom sampôh kulét Nabi ngon bak kurma nyan. Kareuna bak kurma nyan teungku awai-awai watèe Nabi sinan geudong baca doa, rukon doa al-khutbah. Geumeusadia babah kurma nyan sabe. Seulama kana mimbar barô hantom geudong lé Nabi nan weueh até bak kurma. Hantom lé tuboh Nabi meusaboh ngon bak kurma meudua. Ka tho bak kurma nyan diklik ngon idhin Allah Subhanahu Wa Taala. Óh lheueh nyan mi geutreun dari mimbar nyan Nabi, geuagiek bak kurma nyan, geurangkul, geugiek, lheueh geugiek barô seungab. Binatang bak kayèe bahkan nyang tho hana beubahgia sayang keu Nabi, gak mau berpisah dengan Rasulullah. Mudah-mudahan tanyoe mi bèk mau, bèk tatem meupisah ngon Nabi. Supaya bèk pisah ngon Nabi, jangan pernah kita berpisah dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, le that keulebihan-keulebihan Rasulullah. Di watèe nyang laén peunah sigoe Nabi teungoh neuduek-duek lewat sidroe ureueng Arab, ureueng gampông. Geutanyong lé Nabi, "Ho neujak Teungku?" Meunyoe basa geutanyoe, "Lôn keuneuk jak ukeue siat." "Hai, neudong lé siat. Na peue-peue lôn peugah bak droeneuh jeuet." Peue teuma neupeugah, "Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai utusan Allah." Nyoe keu lôn. Ikheun lé ureueng tuha nyan, "Hai Muhammad, nyang ka tapeugah nyan bak lôn, ha, man saksi soe? Soe saksi nyang keudua teuh? Mana saksinya? Terhadap haba gata nyan soe saksi?" Geupeugah lé Nabi, "Nibak kayèe jih. Ukeue nyan bak pojok nyan na bak kayèe nyan teudong." Geutunyok lé Nabi, "Nyan bak kayèe nyan saksi." Lheueh geukheun nyan lé Nabi teungku ngon idhin Allah hak teuhah bumoe. Beukah bumoe itajok bak kayèe idong ikeue ureueng tuha nyan. Ikheun lé bak kayèe nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Nyang bak kayèe sibagai saksi. Le that keulebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain mukjizat yang lebih utama yaitu Al-Quran, kemudian Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan le laén, le that hadirin yang berbahagia. Kemudian keulebihan Nabi lom nyang ukeue geuteupeue, nyan keuh makna, "Bi khalfihi ka amami ru'yatun tsabatat, wa la yura asyru bauli minhu fi alani." Keu ngon likot neukalon na teusöm bak Maulana. Keu ngon likot neukalon. Kiban mafhum keu ngon likot neukalon? Peristiwa-peristiwa masa lampau nabi-nabi awai geuteupeue lé Nabi Muhammad. Dan nyang akan datang sampai uroe nyoe geuteupeue lé Nabi. Antara laén jameun pernah neukheun lé Nabi, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh zaman bagi umat lôn. Peue teuma jameun nyan, "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja. Ka trok. Nan mandum tuléh bak KTP Islam. Tetapi buet nyang meulanggeh ngon Islam teutap ikeureuja. Meujudi na, ceumeucue na, poh gob na, cok ata gob na, meu'en chip na, pajoh riba na. Ha? Gob pula capli tanyoe panen, nyan pih na. Bak capli sibak that boh na tanyoe. Gob meuneuheun tanyoe na udeueng, nyan pih na. Ba mulia meusibak, ba coklat meusibak that, ba coklat le tanyoe i rumoh. Nyang kadang pih meunan na, ata droe nyoe, ata gob pih leubeh nyoe. Dan meuko meunan hana keujadian lôn idrop lé polisi, idrop lé KPK, iho lôn kai mé. Meutriliun-triliun anggaran, teumasuk anggaran sosial. Di na icu teungku nyang keujeuet rakyat meutamah meutem paneng, rakyat deuk troe. Péng dum beredar, teutapi beredar bak ureuëng teuteuntu, iceumeucue kayém, teuma hana malée awaknyan kareuna nan gét kon pancuri nyan. Itanyoe meunyoe nan pancuri, mim dua thon keuturonan, saboh tujoh boh keuturonan tadah. Saboh icue u, ureuëng seupôt peugah, nyan bék katem kawén ngon nyan pancuri u ya hai. Padahai saboh tok geucok u. Memang salah, tapi saboh tok geucok u, raja jameun, tapi-tapi teuingat. Nyang peunteng ingat keu nyan, awak cue u gob bék katem keu meulintée, bék kamoe bisan. Saboh-saboh triliun icue péng nanggroe, nyan na teuingat teuh. Sabab nyang cue koruptor, kon pancuri. Nan lagak. Nan lagak koruptor. Ikorupsi, ureuëng jih koruptor. Meunyoe meudeh, hana gét nan pancuri. Sabab jameun asai pancuri nyan teubayang teuh na linggeh, na lam, na tang jaroe. Pancuri ureuëng nyoe ngon polpet, meudasi teupeutô meukilat. Lagée nan ureuëng nyoe PSK keu aneuk inong keu lagak na. Pekerja seks komersial. Nyan jameun lonte na keu lagak. Maka na PSK na, nyan jeuet mubuet laju keu bagot na. Sang-sang ka haleue. Astagfirullahalazim. Nyoe pergeseran nilai dunia teubalik lagée peugah. Ureuëng sibak meutuah ayah yang berbahagia dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian peugah lé Nabi, "Wala yabqa minal Qur'an illa darsu." Hana kekal bagi Al-Qur'an kecuali di meundrah mantong. Musabaqah di mana-mana. Di mana-mana musabaqah, hayeue that. Asoe Qur'an nyan jeuet peugah. Asoe Qur'an na peubuet. Uroe nyan sigoe rot meuayat Qul ya ayyuhal kafirun, hana jeuet kheun lé. Hana jeuet kheun kafé keu ureuëng kafé. Soe cit takheun keu ureuëng kafé? Yang mulia dah. Enteuk lewat kafé dah keu rumoh, kiban dah kheun? Tamong yang mulia, meunan dah kheun. Ka habéh reuga. Ka trok masa nyang berbahagia. Nyang keujeuet geupeugah lé ureuëng tuha nyang berbahagia, lam geureuhem batuk langgok jaga. Berhati-hati, bacut teuk mi ayah yang berbahagia, tuan malaikat. Akhlak Nabi, saboh teuk akhlak sesama manusia. Han jeuet geukalon gob deuk, han jeuet. Padahai droe kayém deuk. Nyoe akai Nabi. Peukeunah keujadian sigoe siuroe bak saboh watée Nabi Muhammad neuduek-duek lam masjid lé Nabi nasihat keu masyarakat, keu sahabat. Trok lah sidroe ureuëng tuha mi deuk, langsong geupeugah deuk bak Nabi, "Assalamualaikum ya Nabi Allah." "Waalaikumsalam warahmatullah. Peue na haba Teungku?" "Hai Muhammad meutuah, neubi ruti keu lôn. Neubi sie keu lôn." Ruti ngon sie nyan makanan ureuëng Arab jameun. Lagée tanyoe neubi bu keu lôn, meunan lah bahasa. Neubi pakaian keu lôn Muhammad, tutôp aurat. Nyoe pakaian nyoe hana kong lé. Dipruh lé angén, teuga angén, Muhammad meutuah, beukah bajée nyoe. Pakaian sudah lusuh sekali. Ka lusuh pakaian, hana gét lé. Muhammad, neubi keu lôn beulanja, majeuet lôn woe bak aneuk peurumoh. Saya butuh tumpangan, saya butuh kendaraan. Nyoe padum macam nyoe neudeungoe, mi habéh nyoe jeuet ka jeuet woe. Jadi dalam rangka Maulid Nabi meunan cit contoh daripada akhlak Nabi nyang peureulée takutip lé geutanyoe malam nyoe. Bak masa nyan mi watée ureuëng tuha nyan lakée seudeukah bak Nabi Muhammad, seusungguhnya Nabi geutanyoe lhée uroe lhée malam ka hana makanan jok bak meutuah. Maka tatinjau berbagai cerita dalam Al-Quran, dalam hadis, dalam kitab-kitab. Sangat tepat dan tidak mungkin salah. Allah geuyue cok suri teuladan keu geutanyoe bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lé Nabi teungoh deuk, "Hai Teungku, ureuëng peuleumah jalan ngon ureuëng bi bantuan geubi pahala saban lé Allah." Peue muphom Muhammad? Ilôn hana sapeue na, bak aneuk lôn jak. Neujak bak rumoh aneuk lôn. Bilal, na lôn ya Rasulullah, mé sa hamba Allah nyoe rumoh aneuk lôn, rumoh Fatimah. Geucok ureuëng tuha meulakée meunoe, geumé lé Fatimah, lé Bilal, u rumoh Fatimah aneuk Nabi. Trok keudeh, geubeuet saleuem, "Assalamualaikum ahlul bait." "Alaikassalam." Geubuka pintoe geujeungeuk. "Oh, Teungku, peue na peureulée?" "Meunoe Fatimah. Lôn jak bak rumoh ayah gata, nyang meurumpok ngon ayah gata. Lôn lakée makanan, lôn lakée pakaian dan lôn lakée tumpangan untuk woe bak aneuk peurumoh." Man lé Nabi Muhammad, lé ayah gata geupeutunyok rumoh gata. Beliau tidak punya apa-apa. I Fatimah saban kisah nyan, posisi jih deuk. Hana makanan ka lhée uroe sapo Nabi, hana cit makanan, tapi na sikap. Na beungéh geuh hana. Meunyoe geutanyong keudroe geuh, droe ku deuk. Nyan cukup bahasa, kok lagak bahasa nyang maté hidup. Bibi keu gob. Peulom ladôm ureueng jaga peumangat lam blang teuh, dia tamita péng lam blang dan jok-jok gob. Teucai teuh, iteubiet su nyan teuh. Fatimah hana teubiet su nyan, putra jih teubiet su. Geucok kulét binatang, kulét domba ka lheueh geusamak. Domba bunoe lheueh geusie, geucok kulét, geusamak, geupeugét keu teumpat éh Hasan dan Husein. Keu alas tido, nyang keu nyang geucabot, geutarek. Nyoe pat neucok. Kadang na manfaat keudroe. Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Hai Fatimah, lôn deuk nyoe tabi, peue teuma jok peugét ngon kulét nyoe. Lôn butuh pakaian, masa nyoe tajok? Lôn butuh tumpangan kendaraan untuk woe bak aneuk peurumoh, masa nyoe tajok?" Geutarek kalong, meudakon na kalong sikrek. Tarek kalong, ambillah, juallah. Cok, peubloe. Barangkali anda bisa terbantu dengan kalong ini. Na kalong sikrek. Beudôh ju geuwoe nyan ka teukengkeng jak u meuseujid. Geupeuleumah bak Nabi. Semoga Allah membalas kebaikan orang yang memberikanku kalung ini. Geukalon lé Nabi kalong nyan, geumoe Nabi. Rhot ie mata geuh, pakon? Kalong nyan satu-satunya kalong pemberian Khadijah kepada aneuk, kepada Fatimah jameun. Cok sikrek kalong dua nyan, rhot ie mata Nabi. Hantom pernah geupakèk kalong nyan, Teungku. Nabi butuh biaya, han geulakèe kalong nyan. Ka geujok keu ureueng madèe. Teuharu Nabi, Teungku, hana geulakèe pulang, teuharu geuh, teuingat keu aneuk, "Ya Allah, droe deuk aneuk lôn. Keubutuhan droe peunteng hai peubloe kalong nyan, tapi jok keu ureueng madèe. Alhamdulillah ya Allah. Ka neubi keubagusan budi peukeurti keu aneuk lôn." Nyang keujeuet Fatimah nyoe, Teungku dua, Fatimah geuboh nan bidadari dunia, Fatimah. Singoh lam syeuruga, ureueng-ureueng nyang seubaya ngon Fatimah, nyang keu Fatimah aneuk Nabi, sebagai keutua ureueng inong lam syeuruga. Geujaweueb lé Nabi, "Allah ka lheueh geubalah keu aneuk lôn. Pasti Allah memberikan yang terbaik keu aneuk lôn. Betapa tidak, aneuk lôn punya ayah lam donya nyang hana saban ngon ayah gob, yaitu lôn. Lôn Nabi Allah, pangulèe alam, hana ayah ureueng inong laén nyang saban lagèe lôn. Keu aneuk lôn lé Allah geubi suami nyang hana geubi keu ureueng inong laén, yaitu Saidina Ali. Meuneuteupeu lé droeneuh nyoe, andai kata Ali tidak ada, hana ureueng agam nyang cocok meukawen ngon Fatimah. Sebaliknya, andai kata Fatimah hana, hana ureueng inong nyang sesuai dengan Ali bin Abi Thalib." Dalam kawan nyan na ureueng na péng, yaitu Ammar bin Yasir. Geulakèe idin bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn bloe lôn kalong nyan jeuet?" "Jeuet." "Hai ureueng tuha, padum yum kalong nyan, yum kalong nyan?" "Yum kalong nyoe neubi keu lôn ruti, neubi sie mangat troe lôn, neubi pakaian, kemudian neubi kendaraan, ka sép." Maka geukheun lé Ammar, "Meunyoe meunan, 20 dirham, 200 dinar, tambah ruti, tambah daging, tambah pakaian dari Yaman, tambah unta saboh nyang paleng lagak." Ka jeuet, ka jadeh. Ha. Péng keudroe atau barang keudroe péng ilôn. Ka jadeh. Geucok kalong, geuboh minyeuk wangi lé Ammar bin Yasir. Geuboh minyeuk wangi bak kalong, ka geumubèe, geukheun bak budak, gobnyan na hamba sahaya teuh. "Hai budak lôn, tacok sagai kalong nyoe, tajok keu Muhammad hadiah lôn. Gata sibagai budak lôn, uroe nyoe lôn jok keu Muhammad. Maka lé budak bunoe cok kalon nyang meurumpok u Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe hadiah Ammar keu droeneuh, dan juga lôn budak gobnyan geujok keu droeneuh." Lé Nabi geukheun bak budak nyan, "Nyoe pat kalon, dan gata, hai hamba saya, tajak u rumoh Fatimah, tajok siat kalon nyoe dari lôn, dan gata uroe nyoe lôn jok keu aneuk lôn Fatimah." Aneuk, skenario geupeugah lé Allah keu bahya nyan. Maka puta-puta banyak. Oh, trok keudeh rumoh Fatimah, "Assalamualaikum, ahlul bait." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn hamba sahaya. Pertama dari Ammar bin Yasir, kemudian pindah kepada Rasulullah. Uroe nyoe ulôn geujok keu droe lé Rasulullah. Nyoe pat kalon hadiah Nabi Muhammad keu droeneuh, hai Fatimah." Bak geukalon kalon lé Fatimah, kalon sot ata gobnyan jok. "Alhamdulillah ya Allah, Mahakuasa droeneuh. Dan lôn uroe nyoe geuhadiah keu droe lé Nabi Muhammad." Meunyoe meunan, geukheun lé Fatimah, "Uroe nyoe deungon karena Allah, lôn tuan peumeurdeka gata. Pulanglah sama keluargamu." Ya Allah, bak keluarga, gata ka bebas. Cok kalon Fatimah. Geugisa lah hamba sahaya bunoe meuseujid. Geukhém ikeue Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Pakon neukhém?" "Kiban lôn khém, Muhammad tuah. Kuasa that Allah. Geupeuleumah bak mata-mata manusia uroe nyoe mangat tuoh kiban kuasa Allah. Apa itu sebenarnya, Muhammad?" "Gara-gara kalon sikrek. Gara-gara kalon sikrek nyan, 30 ureuëng, 30 ureuëng tuha bunoe, dan dapat pakaian, dapat kenderaan, meurumpok ngon aneuk peurumoh. Kemudian merdeka hamba sahaya. Lôn uroe nyoe ka merdeka, Muhammad. Geujok lôn lé Ammar bin Yasir keu droeneuh, droeneuh jok keu Fatimah. Fatimah lôn geujok keu Allah, artinya geupeubeubaih lôn karena Allah. Dan luar biasa, ya Allah ya Karim, kheun lé budak, bahwa kalon tersebut kembali lagi kepada pemiliknya. Nyan meunan teungku, iwoe bak sot keu Fatimah. Maka sesuai sekalilah peue nyang tapeubuet lé geutanyoe, sangat tergantung kepada nawaitu, dan ikhlas tidak. Walaupun hana kalon laén, Fatimah bunoe ikhlas that-that, geumeuseudeukah karena Allah, menolong orang yang lain. Bahwa Allah Maha Kaya, mampu membalas segala-galanya. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe mantong nyang peubuet saboh keubajikan, neupeubuet saboh keubajikan, pahalanya 1 banding 10, 15 soe. Nyan, "Wa man jaa bisayyi'ah," nyang peubuet maksiet, jipeubuet saboh keujahatan, "fala yujza illa mislaha." Han geubalah keucuali nyang seimbang deungon apa nyang ia lakukan. Saboh maksiet, saboh geubalah. Saboh keujahatan, saboh geubalah. Saboh keubajikan, 1 banding 10. Bisa geutamah tujoh, geutamah 700, geutamah meuribée-ribée. "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Akan geutamah lé Allah meunurot nyang geukehendaki lé Allah keupada siapa Allah kehendaki. Tameuseudeukah kiban nilai ikhlaih geutanyoe, jeuneh hareuta geutanyoe, oh geubalah lé Allah. "Wallahu yudha'ifu liman yasha, wa hum la yuzlamun." Sedangkan mereka sedikit pun tidak dizalimi. Artinya, tidak ada pahala yang tercecer. Nyang neupeubuet lé droeneuh han gadôh pahala. Demikian pula han geuzalimi, keusalahan manusia sigoe han geutuléh 1000 goe, sigoe teutap sigoe. Tapi keubajikan sigoe bisa geulipat ganda oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا مطول العمور، طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. ثبت قلوبنا على الإيمان. ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.